Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai. Ru tsang ai aten e karum na jin nga chyalu rai nga ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Ya dahpawt gaw shingbyi lunghkrung ngu ai ga baw hte bai chyawm myit yu ga. Chyum laika 1 hti na Shakawn Kungdawn 46 kaji 1. Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai. Ru tsang ai aten e karum na jin nga chyalu rai nga ai. Ya ndai chyum ga hpe na shaloi e, Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun ngu jang, ru tsang ai aten e karum na jin nga chyalu re ngu na tsun ai. Shaloi ya ndai ten na anhte a mabyin masa lam ni hpe myit dat yu yang e, myit ru myit tsang, myit pu myit ba ai baw, myit hkyi myit si ai baw, yawn hkyen nna, ndai masha asak aprat hkumba mat ai, daw mat ai baw, ahkying aten rai nga ai. Hpa majaw nga yang e, ya dai ni na anhte mungdan kata hta na mabyin manawt ni hpe yu dat yang e, hkawm sa hkawm wa yak mat ai, dut dang mat ai, dai hta n-ga na gun rai manu ni lung mat wa ai, ndai mahkrai ma na myit hta pu ba mat wa ra nna, zawn re ni grai law la nga ai ahkying aten re. Ndai mungdan mabyin masa a majaw, ya nkau mi, amyu a matu, mungdan a matu, ndai n hkru n shawp ai lam galai shai wa na matu ngu nna, nkau mi asak nawng mat wa ni mung grai nga ai. Hpa mara kata lachyum n pru ai kaw asak nawng kau dat ai ni mung lawm ai. Ya ndai, dai ning maning na mabyin masa ni hta gaw, grai yawn hpa, lam hkan e myit ra marawn ai ni hpe mung gap sat dat ai shaloi, shanhte a dinghku masha ni gade ram yawn hkyen kaba hkrum na, dai hta n-ga na ya ndai galai shai wa ai a majaw nkau mi gaw, laknak hpai uhpung uhpawng ndai du mat ai. Shanhte a jam jau jam hkau bai nna, ndai majan a majaw si hkrum ai ni, ya anhte ndai lawu ga de jahtam gaw grau nna mu lu ai, anhte kaw mung byin lai wa sai, mare nat ai, mare ting ting nat jahkat ai, mu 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 gap sat ai, ndai zawn e hkrum nga ai dinghku nta masha ni a matu, Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun ngu nna tsun ai gaw, kaning ngu na myit la na, ru tsang hkrum nga ten hta karum ya nga ai ngu nna tsun dat ai shaloi, ndai zawn e mabyin ni byin hkrum hkra wa shaloi, n karum sai i? Dai majaw, myit ru ai baw, yawn hkyen ai baw, law la ai ahkying aten rai nga ai. Shaloi gaw, Karai Kasang anhte hpe karum ai nga gaw teng nga a ni, ngu na ga san san hpa ni grai law wa ahkying aten rai nga ai e. Ya, chyum mungga gaw e, Yoba hkrum hkra ai tsinyam tsindam a majaw madu jan hpa baw tsun ai nga jang, Yoba 2:9 gaw, shaloi madu jan gaw, nang gaw na a dinghpring ai myit hta naw agrin nga n ni? Karai Kasang hpe nyet kau nna si mat wa u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ndai hku rai nna, tsun mat wa ai gaw, anhte shinggyim masha ni hta ning re Karai Kasang hpe kamhpa nga nna, tsinyam tsindam hkrum mat wa shaloi e, myit arai n lu ai shaloi, Karai Kasang gaw naw kamhpa mai ai i, ngu ai ga san, Karai Kasang hpe kabai kau sa na i, ngu ai ga san ni law law pru wa ai. Dai majaw, ndai Shakawn Kungdawn 139, 7 hte 10, ndai kaw e hti yu ai shaloi e, na a wenyi hte ngai kaning rai hka lu na n hka? Na a myi man kaw na gade hprawng lu na rai ta? Ndai Shakawn Kungdawn sara wa mung, Karai Kasang a man kaw na hprawng yu ai. Dai jang shi matut na tsun ai kaji 8 gaw, sumsing lamu de lung wa yang, dai yang e nang nga nga ndai. Taw sumsing lamu de lung wa yang mung, Karai Kasang hta n lawt ai. Katsan ga e ngai panyep nyep yang, dai yang e mung nang nga nga ndai. Katsan ga, le nga rai ga, ndai kaw panyep san nyep yang mung, nang nga nga ndai da. Jahpawt manap a singkaw hpe e ngai la nna, namuk tara a jahtum e dung nga yang, mana maka tsan sai ngu shara kaw dung nga yang, dai yang e mung, na a lata ngai hpe woi la nna, na a hkra lata ngai hpe ajum nga na ra ai. Dai majaw, ndai shakawn kungdawn sara wa mung, ndai zawn re byin hkrum hkra ai shaloi e, Karai Kasang kaw na hprawng mat hkra, yen mat hkra ngu nna, shakut yu tim, gara kaw sa timung, Karai Kasang hta n lawt ai, Karai Kasang shi hpe yu nga ai, jum nga ai, tek nga ai ngu hpe shi hkam sha ai re. Dai majaw, shakawn kungdawn sara wa, ndai gaw anhte hpe sharin ya ai. Ya dai ni anhte ndai mungdan a mabyin ni sha n re, mungdan shinggan de du nga ai ni a mayak mung law law rai nga ai. Ning re ai, yak hkak ai, jam jau ai, myit daw ai, myit hten ai, tinang hkum tinang sat si mat ai ni pyi nkau mi nga ai. Ning re gaw Karai Kasang hpe chye chyang ai anhte kashu kasha ni gaw, Karai Kasang ngu ai wa hpe e anhte a shingbyi lunghkrung shatai nna, asak hkrung let grau nna shim dum lam nga ai asak hkrung lam hta hkawm sa ga, ngu nna dahpawt manap nna mungga hte n-gun jaw dat ai re, chyeju kaba sai. Nang ngai a matu wudang ntsa hta sai salat hkaw let, Madu Yesu hkungga tai ya, hkungga kaga n ra sai, Madu Yesu tai ngut sai, magam bungli ngut sai, wudang ntsa hta nang ngut sai. Lup chyinghka hpaw malang nga, hkuyawp ai sumpan taw nga, hkrung nga ai Madu hpe hpa rai lai tam nga. Oh, oh, si du hpe shi awng dang sai, Yesu Hkristu hkrung rawt sai, kamsham ai ni hkrung lu na, Yesu tsun ai. Nang hkrit tsang ai yubak mara, Yesu Hkristu wa kau sai, kamsham ai ni lawt lu na, amu ngut sai, kam nga ga. Lup chyinghka hpaw malang nga, hkuyawp ai sumpan taw nga, hkrung nga ai Madu hpe hpa rai lai tam nga. Oh, oh, si du hpe shi awng dang sai, Yesu Hkristu hkrung rawt sai, kamsham ai ni hkrung lu na, Yesu tsun ai. Nang hkrit tsang ai yubak mara, Yesu Hkristu wa kau sai, kamsham ai ni lawt lu na, amu ngut sai, kam nga ga. Amu ngut sai, kam nga ga.